Goedemiddag, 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 ala sma, ala lontu. Mi e bari un alamala wan bigi odi tide. Tapu a sonde bakana disi. Pardon, mensen. Tide, pardon, mensen. Leki tu mi bari mamanten fu a bakana disi, mensen. Ma mensen, mi e bari odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi Blaka Wata Nenke e bari odi gi iniwan bigi sama san lontu. Ini den wan fu unu san de e arki now de tapu Radio Guya Konfo, tapu Facebook, èn tapu YouTube, mi e bari un alamala wan bigi odi. Èn mi wani bari odi gi ala Srananman, pe un de, Saramaka, Sipaliwini, Brokopondo, Coronie, Para, un alamala tapu Javaweg dape. Mevrouw Koeman, mi e bari odi. Anga ala den sma tapu Komboiti, pe mi gro, pe mi kon batei. Ben de, ben de. Mensen, mi e bari den sma dape odi. Red Klas, mi e bari bigi odi, bigi odi. Anga den sma na Holland, mi e bari un alamala wan pe. Steven Saker, de Perouti, Fiat Westerveld, Mister Orlando, brada Orlando, brada Patrick, un alamala dape, den wan san mi no kari, ma mi e bari un alamala wan bigi odi. Lespeki nanga grani, mensen, lespeki, lespeki, lespeki. Lespeki no mama fu obia, brada, mensen. Mi e bari un alamala odi, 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 odi. Brada, den sma, tide mi kon yere dati a skin san fu mi dato so. Mi e wensi en vele, vele, mi e wensi en sterkte, meki a kon esi-esi baka mindri en famiri, mindri unu, anga den pikin fu en, anga a masra fu en. Audrey Plet. Mi e bari odi dyaso vanuit Amerika tapu Radio Guya Konfo, èn Facebook, èn YouTube. Kon esi-esi baka mindri a masra fu en, Kenneth Dubois. Brada, mi e bari odi, brada. Èn mi e bari ala sma odi tu, èn mi e taigi den sma san siki, san de na at'oso leki mi sisa. Mi e taigi un kon esi-esi baka mindri un lobiwan, mensen. Esi-esi, esi-esi nanga gaw. Un no tan dape, brada. Anga sisa, anga famiri. Èn den wan san ben abi bigi friyari so, den dei san pasa anga tyin friyari so, mi e felisiteri un alamala nanga bigi bigi dei fu unu. Anga den sama san tyari den lobiwan go na sabana, brada anga sisa, veel sterkte, èn mi e kondoleri un alamala, brada, anga lasi san un lasi un lobiwan, mensen. Èn un no fergiti, disi na a libi fa wi e libi tapu a grontapu. Un skin e go, ma un yorka, wi e libi fu ete e go, mensen. Un sabi a sani dati. Un no e dede, wi libisama de dede. Na buba e go, mensen. Na buba nomo, mensen. Mensen, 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 mi breiti dati tide baka na mi kan sidon dya baka radiostation disi. Èn baka a scherm disi fu tyari boskopu. Mensen tapu Facebook, un alamala, Orlando Steinbach, Gerald Ford, Jane Klaas. Un alamala dape, Saskia Merengo, Karen Melvin, un alamala dape, John, un alamala dape, mi e bari wan bigi odi, den nen san mi no kari, mensen, ma mi e bari un alamala opo tapu Facebook èn tapu YouTube, mi e bari un ala sma odi tu, èn tapu Radio Guya Konfo, un alamala odi, odi. Fa yu no ben taki abra Dyumakama, wan brada ben skrifi wan sani gi mi, Mister Steven, brada Steven Skaka skrifi taki ala konfo abi en wiwiri, a man leti, ma san mi ben gi uit even a tori disi, taki a konfo, a Dyumakama, na alen watra a e teki fu wasi, èn dan a e poti en wiwiri. Mensen, mi bo taki a tori disi anga brada disi even fu taigi unu wan tori, ma mi no feni a kans, a brada no feni a kans bel mi baka, maar te a kisi a kans dan a o bel mi, dan mi nanga en o taki wan tori even, dan mi o tyari a tori san wan mi wan. Yu sabi, sonten, sonten yu abi aksi tu son leisi sani san yu sabi, ma kande yu wani meki zeker taki na tori san yu o taki na tru, èn efu a brada disi yere a tori disi, dan mi o taki a tori disi. Maar a no taki mi no de zeker. Nee, mensen, ma mi lobi aksi a brada disi, want a brada disi abi sabi tu, èn abi sabi, mensen. Mensen, ya, fa yu ben taki abra Dyumakama anga a Matugado, den kari den nengre kondre, nengre kondre Apuku. Mensen, un ferstan bun, libisama, fosi mi go doro, mensen, mi o taki a tori seefi. Mi e taki un alamala grani lespeki fasi, te na nana, te na tata, dati wi e teki a ten kon tide kon arki mi. Èn mi wani taigi unu grantangi dati wi e tan tapu a pasi san a nana gi unu, èn san a nana wani un mus waka. Bika na pasi dati na ini a geestelijke wereld, na ini konfo, wi ala libisma e libi, èn dan Un mu sabi taki na a pasi dati wi abi fu teki, bika na a enigste pasi dati de, no wan tra pasi no de. Suma taki tra pasi de, mensen, mi o taigi unu taki a no de so, bika yusrefi leki libisama, yu a yorka, èn yorka na wan geest, na wan yeye, èn dan san de, efu yu leki libisama abi wan yeye tapu yu, dan ini san tra sani yu mus go bribi ini, yu abi fu bribi tapu den konfo, den yeye sani de, mensen. Un no meki no wan sma bria unu srefsrefi, bika wan lo libisama de, mi e taki brainwash, you know, den brainwash, omdat zij den lesi fu den, èn wan bi de, den wani de wan tra libisama. Den no wani bekend dati den na wan Afrika descent kon poti en so, Afrika wan, den gangan sama fu den mopo Afrika, den no wani sabi a sani, omdat zij den denki san den si na dati, ma san de ini yusrefi. Winsi klen, bruin, weti, blaka sama, te yu afo mopo a Afrika kon, wan fu den, yu m'ma, yu p'pa, brada, sisa, yu na Afrikan. A no trobi pe yu tapu a grontapu gebore, want luku, mi o taigi wan sani. Di den sama fu mopo, pe den gwe? Den gwe abra liba. Den tyari den go omen presi go, meki tyari ala sei. Ma den denki ben de a mama Afrika, mensen. Daarom, un mus tan tapu a pasi, un no meki sama law unu. Luku, ini a grontapu disi, ini a libi fu libisama, ini a libi fu konfo, a de altijd so taki maka de, ma yu mus sabi yu mus feti na maka, no trobi fa yu abi feti a maka, bika maka o de altijd. A no de fu bigi, a no fu de fu pikin. Yu feti en, yu meki sorgu taki yu nanga den konfo fu yu tron wan. Te mi e taki tron wan, yu musu bribi iniwan sani san yu e yere, san den taigi yu, bika sanede mi e taki a tori disi, omdat mensen, na so a de. Want te yu no de wan nanga yu konfo, dan yu no de wan nanga yusrefi. Dan yu o waka bruya, mensen. A no taki te konfo e bari na yu tapu, dan yu na konfo sama. A no taki te konfo no e bari na yu tapu, yu a no konfo sama. Nee, mensen, bika soms mi e taki, konfo no e trobi mi, dan mi no e trobi konfo, ma dati a bun tori. Ma yu no mus gi bigi taki, bika te bigi taki e gi, dan san no miti ba. San no miti. Yu mus taki, yu mus tan tiri tapu yu mofo. Want son sma lobi gi bigi taki. Ya, konfo no e moeilijk, bika konfo no trobi mi. Sanede mi e go, mi no e bribi den sani dati, want noiti so, disi, dati, dati, dati. Ala sortu nonsens den taki. A no te konfo no e bari yu koko, dan konfo no de. Konfo de altijd. Iniwan libisama abi konfo. Iniwan libisama, yu mus sabi yu abi wan yorka. Èn baka yorka dan yu abi konfo. Un ferstan? Na a yeye fu yu na wan yorka. Baka dati na den konfo. Un ferstan dati bun, mensen? Dan leki fa mi taki verleden, un ben taki abra Dyumakama nanga sani. Tide wi o abi en nanga Kromanti. Bika wan brada disi ben aksi mi langa, langa ten, omen ten. Kande wan heri mun kba, mensen. Brada, mi aksi pardon, lespeki nanga gaani. Lespeki nanga gaani, ma tide mi o taki a tori. A mati ben aksi mi, san na difrenti fu wan Apuku kado, na wan Apuku, wan Opete Kromanti nanga wan Yaw. Mensen, mi o bigin na Yaw, no, Apuku gado, no, a Opete. Mi e bruya pikinso, mensen, neem mi kwalijk, ma yere na Opete anga Apuku na ben anga san. Ma Opete Kromanti. A Opete Kromanti na wan kromanti, te yu si a man dati, te a man sori ensrefi, ini ala fasi fu en, yu o si a man leki wan fowru. Wan bigi aka fowru, son leisi wan pikinwan, son leisi, you know, ma yu o si a man leki wan fowru, wan dape a man e hanka. Na leki fa a Dagwe, a papa Fodu, a mama Eisa, a Luwangu, a Loko, a tapu wan Dagwe den waka. A so na a Kromanti, a Opete Kromanti, na tapu wan fowru e waka. A so a de, mensen. San a tori fu a man disi de. Te a man disi e bari kon tapu yu, tapu wan libisama, yu o si a o dyompo leki a wan frei gwe. A so a e dyompo, pa, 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 a e dyompo, dyompo. Te a bari kon, te a bari. Son leisi a eerste leisi, dan yu si a e dyompo, dan a e bari. Dan a man disi e bari, dan a man e taki en tongo. Iniwan kromanti, Toch mensen. A e taki wan Kromanti tongo. Yu no abi tu, yu no abi dri, yu no abi fo. Ya, oké. Mensen, yu abi tra Kromanti tongo san sama meki. Yu sabi toch. Ma a tru Kromanti tongo srefi, a lala wan. A tru Kromanti tongo na wan nomo de. A no trobi yu go a Sipaliwini, yu go a Dyunu, yu go a Saramaka, yu go a Para. Na sem Kromanti den man e taki fu Sipaliwini, Dritabiki, Boven Brokopondo, na wan Kromanti tongo den e taki. Efu wan Kromanti fu Para bari, dan a wan fu den tu miti fu Sipaliwini, den ala tu e taki a sem tongo, den o ferstan densrefi. A no de so taki a man fu Sipaliwini nanga a man fu Para no man ferstan densrefi, de mensen. A no de, a no de so, na wan tongo nomo de. Na wan Kromanti tongo de. No meki sma law yu, no meki sma kon prei taki den taki Kromanti tongo gi yu. Omdati luku mi o taigi unu, te Kromanti e taki dati, a yeye de na yu skin. A yeye de na yu skin, dan so yu e taki a tongo. Solanga a yeye no de na yu skin, no man taki a tongo, mensen. Son man e taki tongo gewoon sondro a yeye no de na yu skin, ma e taki a tongo gewoon. Dati na meki Kromanti tongo. Mi e kari en, mi e kari en, ah, mi no e taki falsi, brada. Mi e taki na meki Kromanti tongo. Yu sabi toch, ma te a trutru wan doro, dan a taki so baw. Mi e taki baw. Ma te a bigin taki so, dan a tori fu a man de so. Oké. Dan mi o taigi unu, na Opete Kromanti, son leisi, yu sabi libisma e meki sani, a e taki sani. Furu libisma e meki wortu. A e kari konfo nen, a leki fa den man gi a bakru, takru nen, èn den kari ala sortu sani, ala sortu disi. A so den man gi en na Opete disi, ala sortu taki, den man taki a Opete disi na en wan e go a nana. En wan e go a nana, en wan, en na rechterhand fu a nana. Mensen, a tori no tru srefsrefi. Yu sabi toch, te yu yere den sani disi, yu mus just poti dati sei. Yu sabi toch. Èn mensen, mi o taigi unu. En wan Kromanti no e bari koko. No go suku fu en. No go aksi fu en. Mensen, bika sanede mi e taigi unu dati, omdati sma lobi go suku sani san den no abi. Yu no abi fu sabi fu a Kromanti. Yu no abi fu go wasi Kromanti watra efu a Kromanti no e bari koko, bika sanede mi e taigi yu dati. Omdati efu en no e bari na yu ede, san yu e go suku fu en? San yu e go wani sabi fu en so? Te a doro na yu oso, te a doro naki na yu oso, bam bam, mi doro. Dan yu e go onderzoek, dan yu e go sabi san e pasa nanga a man dati. Dan yu e go sabi pe a kmopo, pe a hanka, fa a suma nen. Bika luku, mi o taigi wan sani. A no wan Kromanti de, yu abi omen Kromanti, a no wan kriyoro wan Kromanti. Yu abi Hindustani, yu abi Sneisi, yu abi ala sama abi Kromanti san e bari na den ede. Ma wi e kari en Kromanti, den e kari en wan tra sortu nen kande. Yu sabi, mensen. Daarom, Kromanti na Kromanti. Dan a Opete disi, mensen. Leki fa mi taki, te a e bari a e dyompo, dan te a e kon a e dyompo, a lobi dyompo. Dan a sidon kaba, dan yu no si a no dyompo, de gewoon fu en. Mensen. Èn te, yu sabi den man e taki Opete, den man e taki Kromanti na opruru konfo, a de so, mensen. Te wan Kromanti bari, yu o sabi direct bika yu sten hebi. A o bari meki wan lo bari. Yu sabi toch. Den man e kari den man Isri Gado tu. Boso fu wan, dati sei den man e kari Isri man disi. Kromanti altijd weri bui. Altijd o abi bui, nee. Mensen. A so. Èn den wiri fu Kromanti, mensen, mi o taigi yu, yu abi wan lo Kromanti wiri. Ma iniwan Kromanti abi en eigi wiri san e wasi, sortu wiri a wani wasi. Èn a fasi fa a wani wasi. Mensen, yu kan si wan a wasi gewoon anga wan wiri, yu sa si wan tra wasi anga dri fo wiri, ma iniwan fu den, den abi den eigi sani, mensen. Omdati san ede, na pe a kmopo. Pe a kmopo, èn a fasi fa a ben sreka, dan a ben de bifo, dan a ben de bifo, dan a ben bari tapu a fosi sama, na a fasi fa a de, a ben de na dati. Omdati san ede, Kromanti na Kromanti, ma den mopo ala sei, mensen. Ala sei Kromanti, leki fa mi taki de, ala kondre Kromanti de. Èn yu abi furu san de, san wani special fu wasi, son fu den meeste Kromanti, a wan wasi tapu wan stellage, a wan wasi hei. Wasi hei. Mensen. Moi hei. Dan son leisi te a wasi, dan a bari mopo tapu a sani, dyompo kon a gron, mensen. Mensen, den sani disi de, mensen. Te a bari so, dan a dyompo, wup. Yu sabi toch. Dan te yu luku bun, dan ben yu e prakseri a mu broko a stellage, ben te a bigin dyompo. Te a bigin bari kon. Want dan te a bari kon, dan yu rigeri furu. Mensen, ma na so a kon fu dati de. A so den Kromanti de. Kromanti, meeste geval den Kromanti na feti, na feti konfo. A no direct, un no luku en so taki na konfo san lobi feti. No, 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 no. Den man disi ben de man san ben de ini wan lo sani, feti tori. Ma den sabi fu den, mensen, na heri tra sani baka. Dati mi no go in, den furu, mensen, den furu. Kromanti, enigste wan san mi o gi Kromanti na piki wiri konfo. A man dati bun ini den, mensen, you know. En a no en wan, maar a master fu piki wiri na wan Kromanti, mensen. Na wan Kromanti. Lobi piki wiri, sonten so yu si a, sonten, meeste geval yu kan sabi precies te wan man of wan umasma e kisi wan Kromanti, want dan son leisi, dan yu si gewoon so, a sma dati, gewoon san den si san go piki wiri, e wasi gewoon. Dan yu luku, dan yu aksi taki, huh? A sma disi, enseefi e go piki wiri, enseefi e go wasi, ma mensen, na so a de. Na a konfo e tyari en fu du dati, en e du en eigi sani, mensen. Dan, leki fa mi taki, furu no de fu taki fu na a poti Kromanti, omdat san ede, a man disi, luku, mi o taigi wan sani, sonten, te yu de a presi son leisi, dan efu yu a yesi fu arki, dan yu o yere yu freisa, dan o meki wan bari, te den sma e wroko, dan o freisa, o meki wan bari fu meki den sma sabi dati a de, a e hori baka gi den. En son leisi yu kan si bepaalde merken, ma yu mus abi yesi fu en fu yere en. En yu mus abi ai fu si en tu. Omdat san ede, te yu no abi ai, dan yu no si a man disi. En te a man e bari a yu tapu, te a man o kon bari a yu tapu, fosi a o kon dyodyo, yu o sabi tu, bika a man o doro na yu fesi. Yu o si a man, iniwan fasi, yu o si a man. Dan wi o go, dati na a tori fu a opete. Mensen, a yaw, toch? A yaw Kromanti na wan busi Kromanti. Yu sabi toch? Son sma e meki verschil fu a man anga Dyaini. No. A Dyaini na wan Dyaini. A yaw na wan yaw, na wan busi. A Dyaini na wan busi Kromanti tu. Maar a yaw a wan busi Kromanti. Sonten, sonten yu e go a pranasi son leisi, dan furu pranasi abi na yaw ini a pranasi. Yu sabi toch, omdati a man dati na wan gado, kon poti en so. Na wan gado ini ensrefi. Te mi e taki wan gado ini ensrefi, dan un no meki a mistake san mi e taki dyaso. A man na wan gado ini ensrefi. A man sabi fara. Sonten, sonten, te sma tyari yu go a pranasi, te sma tyari yu go a pranasi, dan yu e si den man e tyari yu go a son posu go wasi. Dan meeste geval den man mus tyari yu go na yaw go wasi. Yu sabi toch, a yaw e hanka ini wan bon. A man disi, mensen, a man disi kan de iniwan sani san a wani de, ben mi e taki iniwan, a man kan de waktiman, a man kan de, mensen, a man disi kan de furu fu a pranasi. A man disi na iniwan sani san kon ini a pranasi, san wan dangra kram a pranasi. Dan yu o sabi, sma o sabi direct, of te wan sma kon wan siki ini a pranasi of wat ook, Dan yu o si wan sma ini a pranasi bari kon, wan kromanti bari. A no taki na a kromanti fu a posu, a yaw. Nee mensen, wan sama fu a pranasi bari kon, dan na wan kromanti fa yu si a kromanti doro. Èn sanede dati e psa, omdati na yaw, na a kromanti disi toch, a busi kromanti. Yu o aksi yusrefi fa na ini pranasi a man disi de, ma pranasi a no busi. Mensen, un mus sabi wan sani, pranasi ben de busi. Busi ben de a lontu. Na tide van de dag yu e si son pranasi, son presi, a no van de dag, na jaren geleden, dan den pranasi kon bewoon, dan a busi, den man koti busi opo. Ma meeste pranasi, a no meeste, ala den pranasi na busi, lontu busi den ben de. Na leki fa den sma fu tapusei e tan ini a busi, ma a no ontwikkel helemaal uit, dan so a de, so a ben de ini den pranasi. En daarom son sma e taki law sani nanga den mofo, e kari sma law nen, mi no taki en tide, maar un sabi san mi e taki, maar den konfo na ini den pranasi den de, en den man disi na, echt mi o taigi un sani, den man disi na falek konfo san sma, den sma fu fosi, hanka, den man kon hanka dape, den sma teri den konfo dape, den sma du san den mus abi fu du. En den man disi, daarom te yu go a pranasi, altijd go a den postu, efu yu a pranasi sma, altijd go a den postu go taki tangi, go taki yu nowtu dape, bika den man disi e arki altijd. A yaw na wan kromanti, a yaw e taki en eigi tongo, a no e taki a sem tongo fu ala den kromanti, a no wan verschil, no wan differenti no de srefsrefi, na a sem. Te yu waka miti a man, yu, wan kromanti de a yu tapu, of wan kromanti e bari yu koko kon poti en so. Dan te yu waka dape, te yu waka bunbun, den sma tyari yu go dape, te den man wasi of san den man du dape nanga yu. Dan efu yu sidon moi, dan yu si yu o bari na fesi den postu disi, bika sonten so den sma no e bari, ma sonten so yu e bari, den konfo e bari kon, e kon bari. Winsi no tan langa den e bari even kon bababab, dan den si kabe. Mensen. A yaw, mensen, abi krakti, abi sabi kon poti en so sabi, bika iniwan konfo abi en sabi. A no de so taki a disi abi en, disi no abi sabi. Ala man abi en sabi. Furu no de fu taki abra yaw, omdat zij de, den man disi de, den man disi no e bari tapu ala sma. Mi no taki ala sma, ma den man disi, son leisi sonten, sonten den man disi moro furu yu e si den tapu manengre, den bari, mi no e taki umasma no e kisi en, maar moro furu yu e si den, den bari tapu manengre. En efu yu wani si den man disi furu of san, yu abi pranasi, yu e waka go a pranasi, dan yu e yere den man disi e bari kon. Bubu, en te yu si den man disi, no mus kreki, want den man disi e naki tranga tapu den baka, ala sortu sani den man disi e du. Mensen. En mi no abi furu fu taki over a man disi, mensen, eerlijk gezegd. Maar dati na a verschil tussen a opete kromanti nanga a yaw. You know. Te a man e kon, a man e dansi moi. A man e gi en futu. Meeste kromanti, mensen, te yu si den man bari kon, yu si den man e snapu tapu wan futu. Meeste kromanti. Te den man e dansi. Te den man bari kon, yu si den man e bari kon, den man e snapu tu wan futu, den man e bari. A so den man de. You know, a so den man de. Tapu na wan futu. Maar kromanti, un no meki spotu nanga en efu un sabi a man e bari tapu, a man, den man disi no e aksi furu noiti. Fu teri en, kon mi taki teri en, un no prakseri mi taki fu, you know, sma o prakseri taki yu e dini, a no wan sani dini, wan sani dini na wan sani san yu ala leisi yu abi du sani fu en. Nee. Te a kromanti bari kon, dan yu e gi a man, dan a man e kon, a man e aksi son leisi, a man no abi neks fanowdu, a man kon na en fasi fu en bari. Meestal fa yu e si, a man o kon, a man wani en prodo, a man wani en bui, èn son leisi a man wani en owru tu, want un sabi, a no Apuku gado wan abi owru, na kromanti abi en owru tu. You know, a kromanti abi en owru san a e waka. Mensen, èn Èn a man disi no e kapu sma. Èn dan son leisi yu e si a man nanga wan weti preti anga en owru, kromanti. Na yaw a ben tu, na a tori fu a yaw mi e taki dyaso, mensen, a yaw. Te yu si a bari kon, te yu si a de fensreka kaba, dan te yu si a de, dan a abi en weti preti, dan son leisi, a no son leisi, meestal fa dan yu teki a owru, te yu dansi, dan yu teki a owru, dan yu kapu en, paw, a preti no e broko. Èn dan son leisi yu kan si a man dati teki a preti, drai en ondersteboven, a man no e fadon, a man teki a man go poti en tapu wan sma ede, si a sma bigin bari. Dati na wan sabi fu na a yaw, mensen. Omdati sabi de fu den kromanti, omdati den kromanti disi, a busi den man disi e tan, den man sabi furu san e psa ini a busi, den man abi furu koni. Èn mensen, mi no go tumsi ini a man disi wan, a man sabi, a man de furu, furu sani. Maar un mus sabi wan sani, mi e taki en altijd, èn mi o taki en baka taki, kromanti, apuku, ingi, te den man disi no e bari ofu kabra of san so, un yere ala den sani disi, ala den konfo konfo sani, un no mus go suku den taki den de, mi wani sabi efu a e bari na mi tapu. Mi wani sabi efu disi e bari na mi tapu. Nee, mensen. Mensen, te wan konfo o bari na yu tapu, yu o sabi leki libisama, yu o sabi bika yu o kisi boskopu. Ma efu a no e bari na yu tapu, no go suku en. Libi en pe a de. Kande a de, kande a o bari na yu tapu wan dei. Ma solanga a no kon tyari boskopu go, solanga yu no si en, no go suku en. Libi en pe a de, no go dyugu, no go aksi noti fu en. No go wasi a watra fu en soma, no go wasi no wan watra. Winsi wan obiaman taigi yu taki luku, so, disi e bari koko, dati e bari koko. Mensen, no go wasi, no go du noti. Solanga a man no tyari a boskopu kon, solanga yu no si a man, solanga yu no si a man, a man no kon sori ensrefi, no go wasi no wan watra. No meki no wan obiaman taki kon trowe watra yu tapu zomaar. Want son leisi na gewoon wan watra a man meki a man wasi yu. Daarom, libi den sani leki fa den de, efu konfo no e trobi, libi den, efu a ingi no e bari yu tapu, libi a ingi, bika te yu go suku sani, dan a de so taki yu go wiki wan sani san yu no wiki kande. Of kande te a man wasi yu, a man wasi wan verkeerd watra, of a man wasi wan bakru kai yu tapu. Of a man gi wan yorka. Want dan se, mensen, mi o taigi wan sani. Sonten so a de so taki, sonten yu e go a sma presi toch. Yu e go a wan obiaman of a obia-uma toch. Dan a man taki, ei, mi si wan bakru, mi o wasi a bakru puru na yu tapu. Of mi si a kromanti, mi o wasi a kromanti na yu tapu. Mi o wasi a kromanti poti en na en fa. Mi o wasi a ingi poti en na en fa. Mensen, son leisi a de so tu taki a man no de nanga bun prakseri na en ede, a man na wan moni a man o suku meki, èn kande yu e siki of wat, of wan sani no de bun nanga yu, yu no man feni wroko of wan sani no de, wan sani, dan a man o wasi yu. Dan un mus sabi taki a wasi san a man e wasi, yu mus luku bun dati a man no wasi poti wan sani na yu tapu. Omdat sanede, den man disi de nanga wan lo sani, den man disi na moni den man wani meki, èn den man disi sabi, den man no bun obiaman. Ma den man sabi fu go teki yorka, fu go teki bakru, want fu teki wan bakru go teki wan yorka, na 5 minuten yu kan teki a man, yu waka kmopo, yu go a berpe, yu go teki a man, bum, yu go a busi, ma yu mus sabi a busi tu, meki wan sma tyari yu go a busi. Yu mus go a busi, yu e go, yu e miti a man na ini busi, yu e teki a man gwe. A sani na wan, tu, dri. Ma fu puru a man, yu no man puru en moro. Te yu teki, yu no man puru en moro. Èn san yu sabi, so, mensen, den man disi sabi a sabi. Dan den man e go, dan den man e stapel den man disi op. Toch, fu soso fu kon na a gudu, dan san den man e du now? Want yu mus sabi, son leisi den man disi no abi wan bakru san e bari na den tapu srefsrefi. No, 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 no. Den man no abi en. Ma den e gi sama, den e wasi sama gi bakru. Toch, mensen, a no dati wan den man e du, den man e du yorka tori tu. Dan san yu psa, te yu go suku yepi na a man, of yu taigi a man taki luku, ei, mi libi no e go, disi dati no e go, you know, mi a onkoloku, mi e go suku wroko, dati no e go, yu sabi toch. Luku san yu psa nanga mi. Dan a man o taigi yu taki a bun, yere. disi dati, dati dati. Dan a e wasi, dan a e wasi wan bakru kon na yu tapu. Dan san e psa, na a bakru disi o tyari koloku kon gi yu. Banban yu o go feni wroko, ala sani o bigin waka bun gi yu. Yu o prakseri ai, dan den konfo. Ma bim bam bam bam, baka wantu yari, want a man, a pikinman no o sori ensrefi direct, want a man kisi en tangi fu a pisi dati, want yu no sabi san yu du, yu no sabi san yu tyari go. Dan a man kisi en tangi, baka a man no o fali lasi toch direct. A man o libi, mensen, even mensen. A man o libi, dan san o psa, baka wantu yari so, tu dri yari, dan a man o kon verschijn now. Toch? Dan yu o aksi yusrefi taki, ei, san psa? San na a sani disi? Dan now yu lon baka, yu lon go na wan, yu skin bigin trobi op ala sortu sani, dan yu lon go na wan sabisma, dan a man kon tan luku, dan a man taki, yu abi wan sani. Yu abi wan pikinman na yu tapu. Dan yu aksi a man taki fa. Dan a man o taigi yu taki, a man o taigi yu taki so, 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 ma yu aksi yusrefi taki fa. Mi no go na a man fu a sani dati. Mi no teki noti. Ma na san, luku, mi o taigi unu, te wi e waka go na wan sma, wan obiaman toch, mensen. Yu mus sabi fa yu e waka go tapu a man, tapu a obiaman. Yu mus sabi san yu e aksi a man. Want na wan sani yu e aksi a man, so dan yu taigi a man taki, ei, yere no. Mi libi no e go, of mi go a krutu, èn mi wani wini a saki. Yu kan wasi mi skin, meki mi skin kisi wan opo opo. Oké. Dan san o psa now, mensen? Dan a man o du a tori dati. Ma dan fu meki a sani waka bun, heel mooi, heel netjes, ala sani. Dan yu now no sabi san a man e du. No sabi san a watra man wasi yu. Yu o prakseri a man wasi den konfo fu yu. Maar in het heel ding, daarom un mus sabi, un mus luku altijd, un mus aksi san altijd, want dan san e psa dyaso, mensen. Dan a man e si e wasi yu wan verkeerd watra, en dan a man e trowe yu wan sani kon na yu tapu, dan yu kon fasi. Ma te yu e arki yusrefi, mensen, dan yu no abi a probleem dati srefsrefi. Dan yu no abi a probleem dati srefsrefi, want dan yu o arki bun san a man e du, èn san yu e go. Daarom te yu e go, yu mus de duidelijk, openlijk anga a man. Te a man taki luku, mi kon fu so, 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 so. Mi no kon teki noti, yu no mus wasi mi noti, yu no mus kon du disi anga mi. Yu no mus kon taigi mi dati yu o wasi mi sowan watra sondro dati yu koti wan luku of sondro dati wan marki sori of sondro dati mi sabi san yu e taigi mi. Want efu yu taigi mi taki wan ingi de na mi tapu, dan yu mus taigi mi, e bari na tapu, dan yu mus taigi mi tu taki luku, sowan ten, sowan ten, a man sori sowan sani, sowan sani, sowan sani. Dan yu mus go baka terug èn man denki taki, ei, efu na sowan sani mi si wan ten, efu na sowan sani a yeye ben kon sori mi. Èn efu a yeye no ben sori sowan sani, mensen, dan yu mus taigi a man dati taki no, a sani san yu e taigi mi dyaso no de so. Toch? Yu mus taigi a man a no de so san yu e taki nownow de. Toch? Want efu yu no tapu, efu yu no opo yu mofo, dan wan mensen te yu doro na wan fesi wan obiaman, dan a man e taigi sani, dan yu no e piki a man, of a man taigi taki luku, sowan dei, sowan dei ben de na strati, sowan sani miti, sowan sani miti. Dan yu no man kon na yu ede taki sowan sani miti yu. Dan wan, mi o taigi wan sani, te yeye tyari wan boskopu gi yu, na a ten san yu o taki a tori fesi wan obiaman, a yeye o de ape direct, a yeye o meki membre a tori dati direct, direct. Ma te yu no man membre a tori dati san a obiaman of a obia-oma e taigi, mensen, dan yu kan sabi taki a sani san a man e taki dape, a no tru. A no tru. Dan yu arki a man go doro luku san a man e aksi, san a man e taigi. Dan iniwan sani san a man e taigi, yu mus denki bun san a man e aksi, san a man e taigi, èn efu a sani tru san a man e taigi. Èn yu piki a man taki luku, a sani san yu taigi mi a de tru, of a sani san yu taigi mi no soso. Dan te yu taigi a man a sani no de so, dan a man musu go teki wan tra sani. Na a obia fu en mu go luku, èn go teki wan tra sani san a konfo ben kon taigi. Ma efu a konfo no kon taigi noti, mensen, no meki a man trowe watra na yu tapu. No meki a man trowe watra na yu tapu. Omdat san ede, a man o trowe watra, a man o trowe wan sani suma, bika a man no sabi. A man no sabi, a man no si. Na gewoon a man taigi yu wan sani. Of zomaar a uma taigi yu wan sani. Daarom mensen, un voorzichtig. Te wan man e wasi wan kromanti, mensen, Iniwan kromanti, no meki a man taigi yu taki a man wasi a kromanti tapu doti. Efu yu si yu go na wan presi, a man taki yu e kisi wan kromanti, a man taigi yu sortu kromanti nen, dan a man taki kon wasi, dan yu si a man poti yu gewoon tapu wan tafra o wasi yu, dan yu mus taigi a man taki no, mi no man wasi so wan watra, mi abi wan stelasi fu wasi. Winsi a wan sani, a no de wan, a man kan teki, a kan de wan tafra tu, wan moi hei tafra, a no de hei tumsi, dan yu snapu tapu a tafra. Ma no taki dati a prapi tapu a doti. Nee. Of yu e snapu a doti. Yu no mus snapu tapu a doti. Te a man e wasi wan, te a man o wasi yu ini wan kromanti. Yu mus de altijd na leti, leki fa prapi de tapu a tafra, a dape yu mus snapu tu. Dape yu mus snapu. Yu no kan, yu futu no kan doro gron. Dati a de kromanti, mensen. Yu abi wan lo verschillende kromanti de. Maar leki fa mi taki, un mus sabi, te wi e waka go na sama, te yu doro na sama, dan a watra fu yu san a man o wasi yu, e luku sortu logologo, doti. Mensen, yu no mus snapu meki a man wasi yu. Yu no mus go fasi a watra srefsrefi, mensen. Winsi a man taigi yu na tu dei a man meki a watra sidon, taigi a man taki no, mi no e wasi na watra. Solanga na a konfo fu yu taigi yu taki luku, a watra san yu o wasi mus de tu dei, dri dei a mus sidon, dan yu o wasi. Of yu mus tyari a watra go na busi, dan yu libi a watra pe seibi dei, omeni dei na busi. Dan baka dati dan yu e go wasi a watra, dan wan tra sani. Ma na a konfo fu yu o taigi tu san, luku mensen, mi o taigi wan sani. Te yu mus wasi watra, yu mus sabi taki na a konfo o taigi yu. A konfo sori yu a tori dati. A o sori yu precies fa a watra mus wasi son leisi. Oké. Èn te yu doro fesi na watra. Sisa Nesta, mi e bari odi, odi, odi tapu YouTube, bro. Lespeki nanga grani. Te, èn ala den sma tapu Facebook, mi e bari wan grani lespeki. Te yu go fesi wan watra, toch, dan na watra de, dan yu e si heri wiri de ini a watra, blad, kon taki heri blad, blad, blad de ini a watra, den man no masi. Dati betekent a watra san meki dape a wan hesihesi watra den man meki. Den man no teki wan ten. Mensen, watra no e teki nanga heri heri. Watra e teki rustig, relax, yu e sidon de, meki a watra, yu e basi den wiri. Mensen, dan te mi du dati dan yu e go poti. Ma te un si den sani disi, un no wasi a watra. Winsi san, winsi san de, un no wasi na watra. Te a man go prei luku, mi no man wasi na watra disi. Na watra disi mi no man wasi. Fa mi kan wasi watra sowan san, sowan san de? Omdat zij de a watra san yu o wasi dape, kande yu o prakseri a man abi wan affaire, kande te yu wasi a watra yu o poti taki ai mi firi bun. A wan kori dape fu yu skin, na kori. A wan tru kori, mensen. Falo kori dape. Yu sabi toch? Èn dan mi o taigi wan tra fu kromanti baka, want mi e taki kromanti tori. Kromanti, te yu e si a kromanti e waka go tapu a stellage fu en, toch? Dan a man no abi wan gowsroto na ini en anu, e waka go tapu a stellage, of wan biri. Dan obiaman, of obiaman no gi wan na en anu fu waka go tapu a stellage, mensen. Mi no e taki dati a no bun. Mi no e taki a so a mus de. Ma luku, kromanti e abi en fasi, er zijn regels de, kon mi poti en. Den man abi den seremoni fasi fa den man e waka go tapu a stellage. You know, a no gewoon yu e si a man go tapu a stellage, a man e waka, nee, a man e waka kon wan fasi tapu a stellage, wan sani tapu a stellage. Èn te a man waka tapu a stellage, dan a man musu, son leisi, dan den man e sutu gon, te a man de tapu a stellage. Budum, bum, dan te a gon sutu, dan yu si a man dyompo. Na Kromanti dyompo, te yu luku na dyompo fu dyompo moro fasta a siki a gron. Yu sabi toch. Na so den, na so a e psa nanga den Kromanti mensen. Un mus sabi taki no waka go a obiaman, dan a man e taigi yu taki go wasi yu. Dan wan Kromanti e bari tapu yu ede. Want te a, luku mensen, te wan Kromanti e bari tapu wan sma ede, a man si a Kromanti, dan a man e bari, dan a Kromanti o bari kon, dan a Kromanti de, dan a man o wasi na Kromanti, mensen. Efu na Kromanti no bari, toch, mi no taki o bari, den o bari, den musu bari. Ma meeste geval, den Kromanti disi e bari. Meeste geval, den man disi e bari kon. Yu sabi toch. Te yu si a Kromanti no bari kon, dan dat betekent wan maka de, dan wan onderzoek mus go suku pe a maka sidon, pe a maka sidon, san e psa, sanede a no bari. Ma a sma tu, son leisi, kan de sonten, sonten, na Kromanti disi abi wan sani, mi no taki fuka, mi no taki fuka, abi wan tori san, ofu wan tori de ini a bere of san, dan a man disi no e bari kon, dan a man no bari kon bika kande son leisi so, yu abi sani san e hori konfo fu konfo no bari kon. Of son leisi taki na a man dati, of na a uma dati, kon mi no taki so, maar wan sani no de bun. Èn te a Kromanti bari, mensen, toch, yu leki obiaman, leki obia-uma, dan yu mus man taki nanga a Kromanti. A no taki te a Kromanti bari, dan obiasma man don snapu, dan a no e taki noti. Nee. Te a Kromanti bari, dan a Kromanti abi fu piki, abi fu taki, a kruderi. Èn te a Kromanti no bari, dan yu leki obiaman, leki obia-uma, dan yu mus go suku a obia, dan yu mus go suku a konfo disi. Dan yu mus go teki en, dan yu mus tyari en kon meki a bari kon. Want sonten, sonten efu yu tyari wan Kromanti tapu, wan Kromanti de, dan yu tyari en go tapu a stalasi fu en, pe a e snapu, dan yu poti en watra gi en. Èn sonten, sonten, na a watra san yu meki gi dape, dan yu taki na fu a Kromanti, dan kande son leisi tu, a na a wiwiri san yu poti ini a watra. Daarom meeste geval, daarom altijd kon mi taki meeste, altijd te yu wan bigi, te wan obiaman e tyari go na a watra, a mus tyari go fesi a tobo bifo a trowe watra na yu tapu, bifo a taki, bifo a du iniwan sani go trowe watra kon poti, trowe watra na yu tapu. Dan a mus aksi taki luku na watra disi san de dyaso. Efu na watra disi yu abi fu wasi. Efu a no so, yu mus drai. Ma efu a so, dan yu o snapu. Daarom mensen, het is, a de bun taki te yu o go wasi watra. Winsi a obia no e taki, a obiaman, obia no e taki nanga yu, want den no e du en. Sonten, sonten, sonwan fu den no e du en. Ma yu srefi go wasi na fesi, san go sidon fesi a tobo of a prapi, yu mus taki nanga yusrefi. Yu mus aksi taki, ba, un alamala san de a lontu, un wan san de a sabana, luku a watra san de disi na mi fesi, mi mus wasi en. Efu yu si yu piki taki no, yu no mus wasi en, mensen. A no trobi fa watra e smeri switi, ala sortu sani, ala sortu disi dati de ini a watra. No wasi en. Bika yu o fuka yusrefi. Un ferstan? Un no wasi watra san, un no go fesi wan tobo, dan yu no aksi yusrefi efu na watra disi yu mus wasi. Yu mus aksi yusrefi efu na watra. Winsi a obiaman of a obia o taigi yu taki luku, efu na watra di yu mus wasi, dan yu tan snapu. Efu a watra disi yu no mus wasi, yu mus waka gwe. Dan yu arki yusrefi, daarom a sani de bun, mi e taki altijd. Bribi na ini yusrefi. Lobi yusrefi èn suku tron wan nanga den konfo fu yu. Zodra yu kan tron wan nanga den konfo fu yu, iniwan presi yu e waka go. Efu yu no mus go dape, yu o yere wan sani o taigi yu, yu o piki taki no go. Na leki so te yu waka go fesi na watra, dan a man o taigi, dan a man o bigin trowe watra ini a tapu, dan yu o snapu. Nee, mensen. Winsi a man kon, a man kon brrr, e kon wasi. Dan yu mus taigi a man stop. Yu no frede wan obiaman, yu no frede wan obiauma. Nee. Suma na den? Wi sabi, sabi. Ma yu, luku mensen. Yu musu de scherp. Want a no plei yu e go plei, a no komedi yu e go meki komedi, bika yu skin e bron, anders yu no bo doro noiti na obiaman of a obia-uma. Èn efu yu pai olo moni, of yu mopo te na Holland of pe yu mopo, toch, of yu de na Sranan, yu bai den dringi san yu tyari kon anga den so sani yu tyari kon, yu wroko tranga fu en. A no tron pe yu mopo pe en, ma a na tranga tranga moni dape. Dati betekent yu no meki spotu te yu doro fesi na obiaman, yu no mus plei, yu no mus tapu yu mofo tan don. Nee, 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 mensen. Yu mus taki taki luku. Kon mi aksi efu mi mus wasi a watra disi. Winsi yu no aksi mi, ma mi o aksi misrefi. Wan luku moten yu kan waka go tapu wan stellage leki Kromanti. Dan a watra de wiri, na Kromanti wiri na watra. Ma kande a man no wani den Kromanti wiri dati, a man no wani a wiri dati, dan dati betekent a man no o meki wasi na watra, yu no mus wasi na watra dati. Èn beide man dati e bari kon taki no, no, a watra disi a no fu mi. Of kande wan tra yeye doro, dan yu e taki a watra disi no, a na Kromanti no mus wasi a watra disi. Want a wiri san de dape a no a wiri fu en. A Kromanti wiri, ma a no a wiri dati a Kromanti dati e wasi, a Kromanti e wasi wan heri tra sortu Kromanti wiri. Omdat zij den sani disi de, yu abi ala sortu difrenti Kromanti san de, èn den man abi den eigi wiri san den man e wasi. Sonten sowan no abi trobi, ma sonten sowan abi trobi, wantu wan yu mus go sowan presi go teki a wiri fu en. Yu mus go na sowan pranasi go teki a wiri, want a wiri dape e gro ape na pranasi. Na a Kromanti wiri dati mi wani. Un ferstan? Daarom mensen, a no trobi sortu konfo yu e wasi. Te yu doro fesi na tobo, te yu doro fesi na prapi, yu mus sabi. Yu mus sabi yusrefi. Dan yu mus aksi. Dan yu o kisi piki, bika no libi, den no meki yu snapu dape. Te yu si wan libisama snapu meki wan sma wasi en dape, na ensrefi du ensrefi. A no taki a obiaman dwengi en. Ma na ensrefi, bika saide, konfo bari en, konfo taigi en. En si en piki en, taki luku a doti watra disi, mi no mus wasi a watra disi. Ma na si en. Yu no mus si en te yu doro fesi wan obiaman. Yu no mus si en. Winsi yu snapu naki fesi a obiaman, yu no mus si en. Omdat saide, na san san yu e go du, ma yu mus luku bun anga den obiaman disi fu den ten disi, den e molesteer den umasma anga den manengre. Maar un no mus si en taki èn du san un mus du. Want sonten, sonten a de so, son leisi yu mus go a busi, mi no e taki a so, mensen, no, nee, nee, nee. Yu mus go a busi, toch? Dape te yu doro a busi, winsi san dape doro, san mus du na ini a busi, yu abi fu du. Mensen, bika sonten te yu doro a busi, dan te a busi gado doro. Te a busi gado doro, dan son leisi mensen, te yu go a busi, son leisi yu no wani sabi san e psa a busi. Yusrefi a prakseri na bulldozer e kon of na bigi tank e kmopo ini a busi e waka doro miti yu. Oké? Daarom, yu mus bribi ini yusrefi, yu mus tranga ini yusrefi. Èn yu ai mus gi yu luku wan te yu doro a busi, mensen, mi o taigi yu, iniwan presi pe yu doro, na kampu presi of san so, yu mus meki yu ai luku bun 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 ala sortu sani. Wan sani de san e waka lontu san son leisi den konfo fu yu o sori taki luku dape. Luku so, te yu de a busi, den o taigi yu luku so wan sani, luku so wan sani, so wan sani e psa, so wan sani e psa. Dan te yu si den sani disi, no mus taki. Yu mus tan tiri. Omdat saide, na a konfo meki yu si sani. Daarom mensen, te yu doro na fesi wan obiaman of fesi yu tobo san yu o wasi. Toch? Dan yu mus go nanga owru, yu mus go nanga kapu, yu mus go nanga gon, yu mus go nanga ala sortu sani. Yu mus go nanga tank. Toch? Na fesi a tobo disi. Omdati saide, yu no wani dati fuka kon na yu tapu, te yu trowe a watra na yu tapu. Yu no wani sani drai. Yu no wani sani san no ben de kon na fesi. Dan yu mus taki nanga yusrefi taki luku, efu na a kromanti disi, kromanti watra san mi mus wasi tapu a stalasi dyaso. Efu a so mi mus du en. Efu a wiwiri sani de dape, a so mi mus wasi. Dan un piki mi, ma un no meki mi wasi wan watra dan un kon taigi mi later taki na so. Brada, sisa, mi o taigi un, un mus taki. A no trobi san yu e taki. Yu mus taki leki fa yu mopo aiti mofu yu mus taki. Yu no mus taki, yu no mus abi syen. Na san yu mopo aiti mofu yu abi baka doro. Want na dati o meki den kon fu si taki no, na a sama disi tranga, èn na a watra disi, na a watra san mi mus wasi, of na a watra disi, a no a watra disi mi mus wasi. Efu te yu taki efu un meki mi wasi a watra disi, dan tamara un kon taigi mi taki a watra disi mi mus wasi, a no bun. Dan mi o gi un fowtu, dan un no mus tyari fowtu kon na mi tapu. Un ferstan? Un mus taki en leki fa a de. Ma na a sani san mi e kon baka te taigi unu taki un mus bribi na unsrefi. Bribi tapu yusrefi. Dan noti no go fowtu. Noti no man fowtu. Maka o de. Ma daarom yu mus feti. Èn daarom yu mus feti te yu doro. Mensen, omdat te yu no feti, dan yu a soso, a zomaar yu e waka go na obiaman, dan ala sani san obiaman disi o taigi yu taki, ai go sidon tapu a stalasi. Wasi. Èn te yu go tapu a stalasi toch, toch, mensen, mi o taigi yu, te yu go tapu a stalasi toch, mensen, mi o taigi yu wan sani dyaso. Dan na obiaman mus trowe watra na yu tapu. Ma a no trowe watra na yu tapu fosi a no kari na a konfo kon, a kromanti. Un sabi toch, a musu trowe watra na yu tapu. Na kromanti fu en, toch, mus bari kon na en koko. Mus bari kon na en koko, efu a wani singi a e singi, of a e taki nanga yu. Fu kari a kromanti kon. Want mensen, mi o taigi yu, meeste, mi no sabi taki en kba, maar kromanti, te yu e bari tapu yu koko, a no trobi. Toch mensen, a no trobi. Te yu o du wan tori gi a man, na te yu o seti a man kon poti en na en fasi. Mi no e taki sreka. Te yu o poti en na en fasi, fasi fa a mu de. Dan te yu o wasi en, a man dati. Dan a man dati, a no de fara fu bari kon. A no de fara, want te den man, sorry, te den man dati de, te wan kromanti o seti na fasi, mensen. Dan altijd yu o si wan gon o de bij, wan shotgun o de bij, taki den man o sutu gon of den man o sutu pagara. Want na man dati a sani dati a man e krasi toch. A sani dati a man e krasi. A puku abi a sani dati tu. Te yu e kari a puku, dan efu yu sutu gon. Te yu tyari en kon, dan a man no wani kon, dan yu sutu a gon gi en. Of seti pagara, dan yu si a o bari. A man o bari kon. Dan a no de so taki a man no kon. Nee mensen, a man o bari kon. Èn te a man o kon, a man o kon si yu bij tu. Ya, toch. A no kon sidon taki, nee mensen. A man o kon sidon, wan man taki fa un kon fermi, san un kon fermi. Yu sabi toch, a man o kon. Dan te a man bari, dan a man bari, dan a man bari, dan a man o taki suma na en. Dan a man o taki suma na en, so pranasi a man opo. Sorry, yu si so mi e taki son sani, yu sabi toch. Den sani dati wi o libi ete tori dati, ma mi e taki fa a man sori. A man o bari kon, a man o taki suma na en. A man o kon teri. Want a man e teri fosi te a bari kon. Kon teri pe a man opo, fa a deke. Fa a sidon. Fa en tori sidon, fa en tori waka. Dan a man o taki. Dan te a man e taki, dan a obiaman abi fu taki anga en. A no de so te a bari dan a man no e taki anga en, a obiaman o taki anga en, dan den o paka. Dan efu a wan obia, mensen, dan efu na wan obia, dan san o psa, dan na kromanti disi, efu na a basi, dan yu o si, dan a obiaman now o taigi en taki luku, yu abi sama lontu, ma den sma no e ferstan yu, ma mi wi e ferstan yu. Ma efu yu o wroko gi sama, yu abi fu taki den tongo. Dan a man o aksi en meki a drai. A no taki drai fu wan sani, drai en tongo. Dan sonten, sonten, a no altijd, sonten, sonten, dan yu si a man o drai, dan a man o bigin taki nenge. Dan a o taki Krioro tongo. Mensen. A moi pisi, son leisi yu o denki yu o frede, te yu si den sani disi, nei mensen. A moi pisi, èn son leisi a de so tu taki, kon poti, ini den fu poti den man disi na fasi, fa den man de fu sreka den man disi tron, den man disi san na obia tu, a werking fu den man disi de gevaarlijk, gevaarlijk moi na leki te yu si den san den man e du na ini Afrika, èn na srefi san wi e du bika wi a Afrika sama. You know, èn Kromanti, den man na buiman, ma son leisi yu kan si den man weri buya den futu, buya na ala tu anu, wan bui na den neki son leisi. Mensen, a no wan sani bui, ma gewoon wan bui den man e weri na den neki anga. Son leisi yu e si den man anga tu, fo, feifi bui. Un no mus si den sani dati leki wan frede sani. Nei mensen, na a man prodo, na san a man abi de, na a man prodo, na prodo fu a man. Yu sabi toch, a no neks, no wan sani fu dominate wan tra yeye. Nei, na a man prodo san a man e weri. Yu no taki a man e prei gevaarlijk, a man e weri bijna siksi, seibi bui. Nei mensen. Son leisi yu e si son obiaman abi omen bui, omen tetei, omen sani na en. Na ala den konfo sani de. Want te yu a obiaman, yu abi moro dan wan konfo, yu abi moro dan feifi, siksi, 10 konfo. Dan yu mus prodo anga ala den man prodo na a man skin, na a asiboi e weri alamala. Yu sabi toch mensen, want yu no kan weri afu dan yu no weri den trawan. Yu abi fu weri alamala, want yu no wani dyarusu. Mensen, son leisi yu e si wan Apuku owru de, a Kromanti owru de. Yu sabi toch, ma mensen, wan lo sani de, wan lo prodo de, san son leisi sama srefi e meki. Den man e meki. Den man e feni taki, ai, mi lobi a sani, mi o go meki a sani disi, o mi lobi a sani, mi o go bai a sani disi. Maar a no a konfo wani en. Ma yu prakseri na a konfo wani en. Dan mensen, a de so tu taki, san mi o gi unu tu, taki un no musu bai, bai, bai sani. Denki taki, ai, na a konfo seni mi, na a konfo taigi mi taki na so, so, so. No, no, no. Son leisi a konfo o sori wan sani, ma no taki taki a konfo wani a sani. A konfo e sori gewoon taki luku, na so pete. Wan luku, a konfo kon, a Kromanti toch, a o pete Kromanti, o kon leki wan fowru. Yu o prakseri mi kon tron wan fowru. Nei. Mensen, na wan tori mi e gi. Yu sabi toch, na san san mi wani taigi unu taki a no ala sani san yu e si, yu abi fu go du. Yu sabi toch, a no ala sani. Na o pete Kromanti, mensen. A man dati abi en eigi sani. En eigi a o sori tu. Dan te yu si a man kon, a man kon leki wan fowru, dati na a eerste leisi san yu o si a man. A man o doro leki wan fowru na yu fesi. Son leisi yu si a man opo a loktu sei kon, a e frei kon a loktu mopo kon a yu tapu. Yu o si a man. Son leisi yu kande yere a man e bari a yesi. Son leisi a man e tyari go sori pe a de. Son leisi a man e tyari go frei. Na o pete. Te yu si yu e frei, mensen. Dan yu go sribi, dan plotseling yu si yu e frei. Dan te yu frei, dan plotseling yu si yu e saka kon baka gron. Of son leisi a trefu fu wan Kromanti, mi o taigi wan sani nomo fu a Kromanti, na wan bigi trefu san un mus sabi altijd. Na a kaw. Dati na a moro bigi trefu fu a Kromanti, a frei, a o pete. Te yu si yu e nyan a kaw toch, dan yu e waka. Dan plotseling, a no waka, son leisi yu de ala presi, plotseling yu si yu e frei go a loktu. Wan sani e lon, wan kaw e lon yu baka. Wan kaw e lon baka, dati te a kaw e lon baka, dan yu si yu opo e gwe. Dati na a trefu fu a Kromanti. Meeste Kromanti, na den man dati trefu. Danga danga trefu, gevaarlijk. Ma no taki taki niks anders yu no mus nyan fu a kaw, na a meti. Want anders, dan yu o tapu nyan ala sani, bika wan lo sani e meki anga kaw, merki, anga disi, anga dati. Yu sabi toch, nee, na a meti, a man no wani meki nyan a meti fu a man srefsrefi. Son leisi a man kan taigi taki yu no mus nyan niks fu a kaw tu. Ma son sma no abi en tranga. Ma un no poti trefu gi unsrefi. San mi taki dyaso, mensen, solanga yu no si a man kon sori yu, no go du, no go meki. Yu no mus strafu yusrefi, bika efu yu no man nyan wan sani, na wan strafu, mensen. Mi e kari en wan strafu. Ma mi kon taki a na wan strafu. Ya, na wan strafu, mi e taki en plein fu a den na. A wan strafu pikinso, mi e si en na wan strafu pikinso. Maar un mus sabi, na san a yeye, na san a konfo no wani meki yu du, yu no mus du en. Efu en iriteri yu, yu no mus du en. Luku, peper na wan bigi sani tu, yu no mus nyan en. Efu yu no mus nyan en. Yu sabi toch? Anyun, tomati, yu no mus nyan en te a konfo kon sori yu. Ma no go taki ai, mi yere sowan presi, sowan presi, sowan man ben taki, sowan uman ben taki, taki disi san sowan ten fu sowan konfo, mi o tapu en. Nee mensen, yu no mus strafu yusrefi zomaar. Solanga yeye no kon sori yu, yu no mus du en. Solanga a man no kon taigi yu taki yu no mus du en, a man o sori yu taki, solanga yu si a sani, yu o firi wan firi fasi, dan yu mus sabi taki no, mi no mus du en. Ma yu no mus go meki sani. Bika meki sani a no bun. Meki sani a no bun, mensen. Un no mus du en. Mensen, mi e bari un wan bigi odi, grani, mi howpu a tori fu a yaw nanga opete kromanti, un a lekti un pikinso anga den tori. Efu wan tra sma sabi en wan tra fasi, un bari mi, un seni wan boskopu kon gi mi. Nesta, odi, odi, tapu a dei disi anga den bun wortu san yu e seni kon. Ala sma tapu Facebook, un alamala dape. Goedemiddag, Makela, mi e bari un odi, Philips, Jane Klaas, un alamala, René, un alamala, Mildred, Orlando, un alamala, Joan, un alamala dape tapu Facebook, san mi no kari nen, mensen, mi no man leisi ala nen, a furu, mensen. Ma mi e bari un alamala wan bigi odi, switi odi fu a bakana disi. Disi ben de a program Akomfo na wi sani. Èn mi e taigi un grantangi. Èn un like mi tapu Facebook, un like mi tapu, subscribe tapu mi YouTube channel, mensen. Lespeki nanga grani. Efu un wani meki mi taki wan sani tra wiki, un seni en kon gi mi. Èn mi sa behandel en. Èn efu a tori san mi taki tide no de krin gi unu, un seni boskopu gi mi. Unu san sabi en kande tra fasi, brada Steven sa piki mi tutu, dan mi sa taki a tori go doro. Èn leg sma uit, ma san mi taki, a dati mi kon leri sabi tide, mensen. Èn mi wani bari un alamala wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. Un geniet fu a sonde. Wi e go ini a zomer dya, un wan san de abra watra, den wan san de na Sranan. Brada nanga sisa, wi e krei dyari en, un no mus krei dyari en, un mus taki gezegend. Want dyaso na kowru wi e kowru. Èn now de wi e go ini wan bun ten ini a yari disi, wi e go, a zomer e bigin. Mensen, mi e bari un wan bigi odi èn mi e taki un alamala grantangi, lespeki nanga sakafasi. Un tan hori den konfo na un sei, na ini un ati. Un no mu waka strati, un no mu taki sani zomaar nanga un mofo. Un mus abi wan sani. Efu yu na Afrika nengre, den sama fu yu kmopo a Afrika kon. Brasa den, bika yu a Afrika nengre, winsi yu no gebore a Afrika. Ma yu a Afrika nengre. No arki san sma e taki, bika sama e taki wan lo law sani, mensen. Bika sanede sama e taki sani, den wani tyari prati. Prati den wani tyari kon. No meki no wan sma tyari no wan prati kon mindri unu. No wan sma, no wan sma, un alamala na wan. Un no abi disi, un no abi dati, un no abi dati, un alamala na wan, bika den afu fu unu. Den sama fu unu sa go a sabana. Den wan sa libi san gi unu na baka. Den no taki yu na so, yu na so, yu na so, yu na so, yu na so. No, den taki un alamala Afrika, a drape un kmopo mama Afrika. Dan un alamala wan, mensen. Un sabi san mi e taki dyaso, mensen. Wan wan. Un no prati unsrefi. Un no tyari prati anga unu, bika efu un tyari dati, den o man di. Den o man di. Èn te den man di, dan un sabi san o pasa, mensen. Mensen, goeiedag, goeiemiddag, goedenavond. Odi, odi, lespeki nanga grani, na nen fu a nen fu a tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi e bari odi, lespeki nanga un alamala, mi e gi un lespeki nanga grani nanga sakafasi. Na den bigiwan fu unu, na den konfo, na den apuku, na den alamala, den yorka, den bakru. Mi e bari den alamala odi. Ala den konfo, mi e bari odi. Lespeki, mensen. Odi, odi, odi.